السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه على الصدق والوفا. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. أما بعد. Hadratal mukarramin, sadhâjâna para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin ashabal hajah wa ashabal buyut, Bapak Saiful beserta sadhâjâ para tarètan bhâlâ tangghâ sè ngaghungè hajat è malem samangkèn dalam rangka memperingati zikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Kepala Desa beserta perangkat-perangkatèpon, para hadirin, para undangan rahimakumullah. Para rabu, para jamaah, mènangka sala sèttong kautamaan bân kasampornaan manossa odi' nèng è dhunnya, nalèkana kaulâ sareng ajunan bisa ngabuktèyaghin dâ' ka sè anyama duwâ' kalimat sè dhâddhi pananto kasuksesanna, kasalameddhânna kaulâ sareng ajunan bâdâ nèng alam akhèrat. Duwâ' kalimat ka'dinto sareng Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èistila'aghin mènangka kunci sowarghâ. Èngghi ka'dinto miftahul jannah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka ta' bisa èkoca' manossa ka'dinto samporna imanna, sakadhâr ghun pèra' parcajâ dâ' ka ajunan Allah, namong ta' ghellem, ta' kasokan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sabâb para rabu, para jamaah, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èotos dâ' ka kaodi'ân nèng è dhunnya ka'dinto palèng sakonè' ngaghungè lèma' tojjhuwân bân lèma' tugas. È dâlem Al-Qur'an, sorat sè ka-33, bâdâ nyamana surat Al-Ahzab, ayat 45. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, قوله تعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Dhinèng tugas utama dhâri Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, sè partama, syahidan. Syahidan ka'dinto dhâddhi panyaksè bhâghus bhuntenna kalakowan manossa. Mèlana ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Kulla yaumal jum'ati tu'radu alayya a'malukum." Sabbhân malem Jum'at, amalan-amalan sè èlakonè sareng ommat Islam ka'dinto èbhâkta sareng malaèkat èangka' èatorraghi dâ' ka Ghustè Allah, namong sabellunna dâpa' èparèngè onèng dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi dhimèn. "In wajadtu fihi khairan hamidtullah." Mon èolatè catetan sè èbhâkta sareng malaèkat pas bânnya' kabhâghusânna è dhâlem samènggu, hamidtullah, kaulâ bhunga jembhâr maos alhamdulillah. Berarti sukses Ghustè Kanjeng Nabi nèka ngaghungè ommat sè sabbhân mèngguna bânnya' ngamallaghi kabhâghusân. "Wa in wajadtu ghaira dzalika," kèng mon sabbhân mèngguna malaèkat abhâkta catetan kabhâghusân dâ' ka ajunan Allah, kèng èolatè bânnè kabhâghusân sè èlakonè. Samènggu sobung bhâghussa sakalè, Pak. Bhâjâng ta' abhâjâng. So-moso malajângan ngambhât, ngejjur, ngejjur, ngambhât. Samènggu full. Èbhâkta sareng malaèkat dâ' ka ajunan Allah, èolatè sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Astaghfirullah." Maka ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Kaulâ anyo'onnaghi sapora dâ' ka Ghustè Allah dâri kalakowan ommat kaulâ." Subhanallah. Hadirin para rabu, para jamaah, ka'dinto mènangka sè partama tugas dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èkoca'aghi syahidan, aparèngè kasaksèyan. Wa mubasysyiran, bân dhinèng tugas sè kapèng duwâ', mubasysyiran, Ghustè Kanjeng Nabi èotos sareng Ghustè Allah kaangghuy abhâkta kabhâr-kabhâr sè mapan. Nèka mubasysyiran, ya, man. Ponapa di antarana kabhâr sè mapan? Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, kaistimewaanna orèng Islam nèka, nalèkana ngalakonè dhusa è dhâlem saarèna, cokop ngalaksana'aghi solat lèma bâkto, maka dhusa nèka ampon èsapora. Nèka kabhâr sè mapan. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ara'aitum law anna nahran fi babi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yaumin khamsa marratin, hal yabqa min darnihi syai'?" Adakah engkau bayangkan ketika di depan rumahmu ada sungai yang mengalir dan engkau mandi di dalamnya satu hari satu malam lima kali, lèma kalè asèram, hal yabqa min darnihi syai', bâ' bâdâ'â dâ'-keddhâ' sè bâdâ neng è bâdân ghânèka? Sahabat ajâwâb, "Lam yabqa min darnihi syai'." Ta' kèra bâdâ keddhâ' ka'dinto, Ghustè, manabi saarè samalem asèram lèma kalè. Palèng sakonè' manossa mandi nèka palèng bhunten du kalè. Kèng mon mandi saarè samalem sampè' lèma kalè nèka ca'èpon dhâbuna sahabat masih sobung keddhâ'ân ka'dinto, Ghustè. Wa kadzalika shalawatul khamsah. Dâ' iyâ kèya sahabat, mon sampèyan ajâgâ solat lèma bâktona, tamhu bihal al-khataya, maka solat sè èlakonè nèka bisa ngosot sè anyama dhusa-dhusa sè èlakonè dâlem saarè samalem. Subhanallah. Ka'dinto para rabu, para jamaah, sè anyama mubasysyiran. Mubasysyiran ka'dinto kabhâr sè nyaman, kabhâr sè saè. Sè nomer tello' tugas dâri Ghustè Kanjeng Nabi, wa nadhiran, abhâkta kabhâr sè ta' mapan, otabâ ancaman. Ancaman nèka sèksa, apoy naraka, ta' ngaollè rahmat, ancaman-ancaman enga' ghânèka. Tapè kabânnya'an orèng Islam nèka ghun pèra' lebur mon bâdâ katerrangan sè aropa kabhâr-kabhâr sè mapan. Mèlan manabi bâdâ pangajiyân, pas èssèna sè ghus-bhâghus malolo sè èpadâpa', nèka senneng. Mon bisa nyarè'èn muballigh kèyaè sè bânnya' ghâjâ'ân, nèka. Anawa ma'lè terhibur. Kèng mon sè èbahas nèka masalah dhusa, haram, naraka, nèka ta' patè senneng, bhunten. Apa-napa? Duh, masih ta' nyaman pangajiyân iki, pet-nyerempet iki, buru. Dir-nyindir ka tang kalakowan nèka. Padahal fungsi dari Rasul diutus itu adalah wa nadhiran. Beliau oleh Allah diberikan beban untuk menyampaikan ancaman-ancaman dâ' ka manossa nèka. Sè ka'dimma para rabu, para jamaah, tanpa bâdâna ancaman bân peringatan è dâlem syariat ka'dinto, maka manossa ka'dinto tetap dalam kabâdâ'ân lalai bân loppa. Manabi ta' èpaènga' nèka manossa nèka kabânnya'an sifat-sifat loppa. Mèlana èdhâbuwâghi sareng Imam Ibnu Khaldun nalèkana memberikan definisi arti apa yang dimaksud dengan manusia, huwal hayawanun qabilun lil ilmi. Dhinèng manossa nèka èkoca'aghi kèbân qabilun lil ilmi, sè bisa narèma dâ' ka èlmo. Manossa nèka kèbân qabilun lil ilmi. Sabâb manossa nèka è dâlem kaodi'ân è dhunnya nèka, para rabu, para jamaah, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala nyipta'aghi tello' macem makhluk. Sè partama, bâdâ kalana makhlukka Allah nèka sè ècipta'aghi ta' èparèngè napso bân ta' èparèngè akal. Napso sobung, akal sobung. Nèka makhluk Allah sè partama. Pasèra ka'dinto? Humul malaikatul muqarrabin, para malaikat-malaikat yang senantiasa mendekatkan dan berusaha untuk mendekat dâ' ka ajunan Allah. Nèka malaikat nèka ta' èparèngè napso, ta' èparèngè akal. Mangkana kan sobung malaikat nèka sè katondu. Cengar malolo. Napso sobung. Ta' toman ngaghungè akal, berpikiran nakal sakonè'. Malaikat Jibril nalèkana ècipta'aghi, tugas sampèyan nyampèyaghi wahyu, èngghi. Mikail, tugas sampèyan nyebbhâr rejhekkè, èngghi. Isra'il, sampèyan tugassa nabu' nyabâ, èngghi. Tello' malaikat nèka ta' toman pas kompromi abhâk-rembhâk sè ta' saè. Dâ' remma mon bânnè nyabâ dhâbu', napa? Bel tancebbhi bhâi dhâbu', ta' bisa. Bânnè tang tugas. Ta' andi' pèkkèran meller malaikat. Mèla dâri ka'dinto manabi malaikat nèka senantiasa bhendher malolo, ta' istimewa, Pak. Berarti malaikat ka'dinto istimewa, Kèyaè? Bhunten, biyasa. Aponapa? Karena jhât lakar ta' èberri' napso. Karena jhât lakar ta' èberri' akal. Tapè bâdâ kalana makhluk Allah sè kapèng duwâ' nèka èparèngè napso, ta' èparèngè akal. Akal sobung, napso bâdâ. Napso santa', akal sobung. Sèra nèka? Al-hayawan min sa'iril hayawan. Cem-macemma kèbân sè bâdâ è dhunnya nèka. Nèka napso bâdâ, akal sobung. Bân akal ghânèka èkoca'aghi syarat kaangghuy narèma khitabullah al-muta'allaq bi af'alil mukallafin. Akal ka'dinto èkoca'aghi sala sèttong alat kaangghuy ngaollè syari'atta Allah. Dhâddhi, mon bâdâ akal, maka syariat Allah, parènta solat, larangan-larangan nèka bisa berlaku. Syaratta mon bâdâ akalla. Mon sobung akal, maka ta' wajib makhluk nèka ngalaksana'aghi parènta. Mèlana sè anyama kèbân nèka, misalla sapè. Sapè nèka sanaosa Jum'atan ta' ongghâ ka masjid, jhâ' ghighiri. Ma' ta' Jum'atan bân, bro, sorry, engko' sapè, jhân sapè. Anapa? Ta' andi' sè anyama akal, syariat tidak berfungsi. Napso bâdâ. Mangkana manabi ajâm lakè' pon paddhâng ka ajâm binè', èabâsaghi masè lebur, jhân ajâm lakè' la. Bânnya' orèng. Kèng mon pon anapso, Akarep salèrana sè molja rè. Tèghâl walaupun bânnya' orèng, Pak, èpacarapat bi' ajâm. Ta' osa walima'an, ta' osa. Ta' osa khitbah, tunangan, ta' osa. Anapa? Napso bâdâ. Napa dhusa kèbân enga' ghânèka? Bhunten. Mèlana sè anyama kèbân nalèkana matè, sobung urusan tanggung jawab neng akhèrat. Anapa? Sobung tanggung jawab, Pak. Napso bâdâ, akal sobung. Lah, sè nomer tello' nèka sè komplit nèka. Nèka èkoca' makhluk yang sempurna. Akal bâdâ. Mon sè pertama, akal sobung, napso sobung. Mon sè nomer tello' nèka, akal bâdâ, napso bâdâ. Mon sè nomer duwâ', akal sobung, napso bâdâ. Sè nomer tello' nèka, akal bâdâ, napso bâdâ. Pasèra ka'dinto? Sè abânta mangkèn nèka. Manossa nèka. Nèka makhluk yang komplit, lengkap, sempurna. Mèlana sampè' èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an dengan istilah khalifatan fil ardi. Pemimpin di muka bumi ini, raja di bumi ini, penguasa di planet ini. Siapa itu? Adalah manusia. Manossa. Èberri' akal, èparèngè napso. Lah, mèla dâri ka'dinto manabi manossa ka'dinto bisa nekket sè anyama napsona kalabân akalla. Napso ètekket. Karna jhâ' bâdâ napso nèka. Napso nèka ponapa, Kèyaè? Dorongan-dorongan syahwat pangaterro, nèka nyamana napso. Enga' mangkèn molodhân nèka. Mon can napso, mon can napso. Orèng entar ka molodhân nèka mon bisa ta' osa bit-abit, jhâ'. Acara inti langsung pakalowar berkat, nasè', molè, kan dâ' iyâ napso. Ta' osa ceramah, ta' lanjhâng ghâllu la. Langsung pada acara inti. Nèka napso. Tapè sè anyama manossa nèka ngaghungè akal. Napso bâdâ, kèng akal bisa nekket, bisa mengendalikan keganasan dan keliaran napso. Itulah yang dimaksud dengan kesempurnaan iman. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bihi." Tidak dianggap sempurna imannya ketika dia tidak mampu mengendalikan nafsunya dari perintah syariat yang aku bawa. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Mon napso bâdâ, Pak. Kèng akal nèka sè nekket. Ngabâssaghi rèng binè' raddhin, napso bâdâ, Pak. Aghuludhek neng sarong, ghuludhek. Oh, raddhin jârèya. Tapè bârâmma rèya, yâ? Arèya kan bânnè tang binè, bânnè tang halal. Napso bâdâ, kèng akal nèka nekket. Bâdâ sè anyama obâng. Arèya pèssèna sapa? Èbukka' neng kersek nemmo 2 juta neng è masjid. Sapa andi' pèssè arèya? Mon napso bâdâ. Tapè akal amaèn. Ta' ghâllu, bâgi ka takmir, yâ. Mè' pola bâdâ sè kaèlangan pèssè. Ajhâlân neng è pèngghir sabâ', bâdâ terrong, dhu kompersal. Arèya tadâ' sè andi' palèng rèya. Jhâ' napso. Bâdâ napso nèka. Jhâ' nyamana manossa nèka bâdâ. Tapè akal bisa nekket, enjâ' rèya. Arèya bâdâ sè andi', ta' orèng. Subhanallah. Maka nalèkana manossa bisa nekket napsona kalabân akalla, maka manusia ini terangkat derajatnya lebih mulia daripada malaikat. Mèlana pas èkoca'aghi manusia separuh dewa. Siyè nèka, manusia separuh dewa. Anapa? Malaèkat èpakala bi' manossa nèka. Mon malaèkat sobung napsona, iyâ biyasa, jhâ' lakar ta' èberri' napso. Kèng manossa nèka sè napsona bâdâ, ghi' bisa èpakala kalabân akal. Subhanallah. Namong laèn carèta, manakala manossa nèka napsona sè mennang, akalla sè ètekket kalabân napso. Akalla ètompa' kalabân napso. Maka lebbi hina. Sapar-lapar embi'. Embi' nèka lapar pon 2 arè ta' èngara'aghin. Sapar-lapar embi', nyaman embi' nèka pagghun kakanan rambhânan pagghun. Èberri' laèn ta' endâ' embi'. Èberri' karpet ta' endâ'. Yâ, apa jâ? Bessè, yâ, tandhâ. Ana, jâ' bânnè rebbhâ, yâ. Tandhâ. Tapè manossa nèka mon pon kadhung pettengnga pèkkèranna, lapar la. Napa sè ta' èkakan? Spion èlang. Èsokka sepèda, ghemmet. Manossa. Tabung LPG èlang. Ma' bisa èlang, yâ? Èkakan, èkakan. Kèng ta' èdhâ'âr sè ka'dinto, karna andi' akal. Arè kan ta' èkennèng kakan jâ' mon bessè. Mon èporop kalowa'an tèmbhâng pendhânan bessè kennèng kabelli bherrâs. Subhanallah. Cerdas kèya manossa jâ. Tapè para rabu, para jamaah, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, "Bân mon enga' jârèya pagghun manossa, èberri' napso, èberri' akal, kèng napsona bisa makala akalla, Aku campakkan dirimu lebih hina dibandingkan hewan." Kèbân mon èbhândhing bi' manossa sè model enga' nèka, ghi' moljâ'ân kèbân sakonè'. Survei membuktikan. Kèbân sè palèng jhubâ' nèka ponapa? Mosèng, Pak. Mosèng nèka jhubâ' nèka. Mangkana kan ghâbây ca'-oca' ghuru. Huh, anu rè, èko. Mosèng, mosèng nèka pon kèbân palèng jhubâ', ghuru. Mosèng, ghuru. Sanaosa ta' najjhis, kèng èghâbây ca'-koca'an. Duh, sandal èangghuy ta' la-bâlâ rè. Mosèng, iyâ. Mosèng, ghuru. Molodhân enga' nèka berkat èporopa. Ah, molaè sè kènè' engko' yâ. Oh, mosèng kau, èko sih. Mosèng, yâ. Mosèng nèka kan sobung jârâng ngoca' nèka, yâ, sapè bân nèko. Jârân bân sobung. Mosèng nèka pon èangghep kèbân sè jhubâ' nèka pon, mosèng nèka pon. Angèng cangkolang, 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 manabi patè' bâbi ka'dhissa' jhât secara zatnya memang dihinakan oleh Allah, mèlana èharamaghin è dâlem aghâma kaangghuy èdhâ'âr nèka. Najjhis hokomma, jhât lakar jhât rè asal jhât. Tapè mosèng ka'dinto para rabu para jamaah, kèbân sè soccè, kèng karna status dârâjhâddhâ jhubâ' sampè' dhâddhi ca'-oca'. Tapè sabâ' jhubâ'na sè anyama mosèng nèka ghi' lebbi arghâ tèmbhâng manossa. Mon èsèmpol ghâruwa mosèng, èberri' kopi, èpangakan kopi, èkakan, ngala' saperghem, ghellu-ghellu kalowar, èpelètèt bi' sindra, bi' èjemmor, apa nèka, èkemmas, èjhuwâl ka Jakarta. Sagellas 150.000. Napa ghârâ-ghârâna? Bânnè karna jenis kopinya. Mon kopina samè, Arabica, Robusta, Blue Mountain, padâ. Kèng ma' bisa larang, anapa? Karena keluar dari usus lambungnya hewan musang. Kasar Madhurâna, karena keluar dari buri'na mosèng. Kasar, yâ la, buri'na mosèng. Karena jhât èkakan pas èpakalowar. Ya Allah, èjhuwâl 150.000, Pak. Nyaman kopi lowak laèn nèka, Pak. Lowak nèka larang nèka. Tapè manossa, mon lalakon enga' ghânèka, tèghâl walaupun pangkaddhâ tèngghi, manajer la, sinder la, sè andi' PTP la, yang andi' Kementerian Kehutanan, yang menguasai semuanya, direktoriat kabbhi nèka neggu', bhândhingngaghi mangkèn. Berri' kopi sapèrèng, soro dhâ'âr kèya. Kopi sè ghi' mèra, yâ, ghu'-ghângghu', yâ, dhâ'âr bân. Ambâ' ghu-lagghu'. Bâddhâ kessè. Marè jârèya pelètèt, Pak. Arèya, pelètèt, jemmor. Marè jemmor, kemassèn, ghi, pamapan, ghi. Nèka, berri' ghâmbhâr. Mon sè ghellâ' ghâmbhârrâ mosèng alonca' dâri ranca', ha, foto, krek. Mon sè dhiyâ teppa' kong-nèngkong ko' roko'an, ro foto, ghi. Berri' merek kèya mèlè ta' lopaè. Mon sè ghellâ' nyaman kopi lowak, mon sè dhiyâ kopi lao', arè, sè ngobu, arè. Lao' mon rè. Jual ka Singapura, pas kabâlâ. Kopi apa ini? Ini kopinya orang yang memelihara musang. Haram ta' kèra paju, kan? Sapa ngakan kalian jadi? Ya Allah. Padahal kita menganggap ini kita lebih utama. Engkau lebih terhormat, engkau lebih mulia. Tapi di hadapan Allah tidak ada yang lebih mulia, melainkan manusia terkalahkan dengan kemuliaan hewan. Hadirin para rabu, para jamaah, sè nomer empa' nèka tugassa para rasul bân para nabi, "Wa da'iyan ilallahi bi idznihi Bân Ghustè Allah ngutus Ghustè Kanjeng Nabi tugassa nèka da'iyan ilallah, menjadi penyeru kepada Allah, menjadi pengajak kepada Allah. Kasarra tim suksessa Allah, juru kampanyena Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka tugassa Nabi. Mèlana Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Enga' neng akhir zaman, ya'ti 'alan nasi zamanun yafirruna minal ulama." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Tè-ngatè ghi' ommat Islam. Neng akhir zaman ghu'-lagghu' nèka bhâkal bânnya' orèng-orèng nèka sè ampon ta' lebur dâ' ka para ulama, ta' lebur dâ' ka majlis-majlisil ilmi. Ta' senneng." Padahal ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Enga' sekkennèn para ulama nèka, palebur, paraghep dâ' ka majlis-majlisil ilmi." Anapa? Sabâb neng akhir zaman nèka bânnya' orèng nèka sè ampon ta' senneng dâ' ka para ulama, ta' lebur dâ' ka majlisil ilmi. Faktor penyebabnya beraneka ragam, macam-macam. Kèng kaulâ sareng ajunan selaku ommat Islam, pagghun èparèngè tuntunan sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sekkennèn para ulama nèka. Ya, mangkèn nèka pon mulai fitnah sudah mulai ada gara-gara perbedaan pandangan politik, sampè' kaulâ sareng ajunan nèka bâdâ pegghellâ atè dâ' ka sala sèttong para ulama nèka. Sampè' èajhâk ka kabhâghusân nèka ta' ghellem. "Yuk, bhâjâng, yuk." Embu ghâllu, sapa imam jârèya? Èko. Oh, laèn pèlèyan ta' padâ bi' ko' ghi' bhuru èko. Seppè masjid la. Yuk, bâdâ acara sholawatan, yuk istighosaan, yuk kifayaan, yuk manakiban. Embu ghâllu, sapa sè mimpin jârèya? Anu, ya, ta' padâ jâ' bi' ko', ya. Ah, nèka. Nèka para rabu berkah. Mèlana ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Mon pon enga' nèka kadhâddhiyânna, orèng ampon ta' senneng majhâu dâri para ulama, majhâu dâri majlisil ilmi, napa sè bhâkal kadhâddhiyân? Ibtalahumullahu ta'ala bi thalathati baliyatin, Allah kasokan matoron tello' cobâ'ân." Ujian èpatoron bi' Ghustè Allah. Sè partama ponapa? Yanza'ullahu anhumul barakatar rizqi fi kasbihim. Allah kasokan nabu' kaberkatan rejekkèna. Rejekkè, kaberkatanna ètabu'. Mangkana mangkèn nèka neggu' obâng 1 juta, 2 juta nèka kan ta' patè rajâ mangkèn nèka. Sampè' bi' ca-kanca nèka salasa'an, 1 juta nèka ta' patè rajâ. Èkoca' 1000. Andi' pèssè, bâdâ 1000 èko. Jhâ' ghulâ mè' 1000 rupiah, bânnè 1 juta. Ya Allah, ma' kènè' nèka mangkèn. Anapa? Barokah di akhir zaman Allah cabut gara-gara mungkin penyebab abâ' nèka molaè majhâu dâri majlis-majlisil ilmi. Sè kapèng duwâ', "Wa yusallitullahu anhum sultanan zaliman." Allah akan berikan, Allah akan kirimkan pemimpin-pemimpin yang zalim, penguasa-penguasa sè ta' open dâ' ka ra'yatta, sè ta' nèserran dâ' ka ommatta. Nèka gara-gara nèka. Mangkana jhâ' nyala'aghi pamarènta. Ma' larang sadhâjâ, Jokowi marè-rè kola. Jhâ' sala'aghi pamarènta. Kita introspeksi. Kita sè kodhu nèka, napa istilana nèka? Ghi' abâ' rè. Arè arapa ma' bâdâ pemimpin-pemimpin sè ta' open dâ' ka abâ', sè ta' perhatian dâ' ka masyarakat? Dâri ka'emma dâtengnga pemimpin nèka? Maka Allah menjawab di dalam Al-Qur'an, "Wa kadzalika nuwalli ba'dadh dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah. Nalèkana masyarakat ampon lebur ngalakonè dhusa, maka pemimpin sè èkèrèm, pemimpin sè lebur ngalakonè dhusa. È man-ka'dimman masyarakatta ampon lebur khianat, maka pemimpin sè èkèrèm lebur khianat. Mangkana 2019 nèka marèna èbuktèyaghi, abâ' mapan ponapa bhunten, pemimpin sè èkèrèma tergantung abâ', Pak. 2019 nèka la lèma' sè èpèlè, Presiden, DPD, DPR RI, DPR provinsi, DPRD Bendebesa, kabupaten. Mon kaulâ sareng ajunan selaku umat Islam menjalankan amanah konstitusi, kita pilih pemimpin yang mongghu abâ' nèka jujur nèka. Tèghâl walaupun sobung bhândhân, ta' aberri' jâ' rè. Kèng ko' nganggep arè mapan jâ' rè. Pasèra kèyaè, yâ ta' onèng. Kèyaè pon empèyan, sapra rè jâ' rè. Masè rèya, masè rèya. Arapa? Songko' bâk ètekket mèrèng ka kanan foton rè. Kan bânnya' foto-foto pinggir jhâlân makèn-makèn nèka. Ghuru nyarè dukungan, ghuru. Bânnè aselfie, ghuru, Pak. Arèya masè jân ko'. Pèlè. Bismillahirrahmanirrahim. Maka manabi abâ' akadhi ka'dinto sesuai dengan amanah yang harus kita berikan, maka insyaallah pemimpin yang akan diberikan 2019 nèka pemimpin-pemimpin sè amanah. Tapè manabi kaulâ sareng ajunan selaku rakyat, selaku umat nèka mèlè pemimpin bânnè karna jujur bânnè. Mèlè sapa bânnè? Yâ, tèkèdhâ'. Mon sè bhender rèya 350 yâ, Mas. Tèkèdhâ' sè bhender rèya mè' rajâ'ân marè. Pèlè marè, pèlè. Lah, mon pon enga' ghânèka indikasi dalam menentukan pemimpin, maka jangan salahkan 2019, Allah akan kirimkan pemimpin-pemimpin sè khianat nga' nèka. Mèlana para rabu, para jamaah, ngèrèng kaulâ sareng ajunan perbaiki kabâdâ'ân bhângsa nèka. Indonesia nèka harus bangkit mangkèn nèka. Kalabân ponapa? Momentum Maulid Nabi, kita kembali kepada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam memimpin, dalam memilih pemimpin, sarè'en sè sakèran mongghu abâ' nèka amanah orèngnga nèka. Tèghâl walaupun sobung pan-ponapa la. Bismillah. Nah, nèka para rabu, para jamaah. Sè nomer tello', Allah akan memberikan ujian kepada umat Islam di akhir zaman sè ampon majhâu abâ'na dhâri majlisil ilmi, majhâu abâ'na dhâri para ulama nèka, "Wa yakhruju minad dunya min ghairi imanin," èkabâtèrraghi matè ta' ngèbâ iman bân ta' ngèbâ Islam. Nèka sè berrâ' nèka. Na'udzubillah. Sè berrâ' nèka. Sè terakhir ponapa? Dalam surat Al-Ahzab, tugasnya Nabi. Sè pertama, syahidan. Sè nomer dua, mubasysyiran. Sè nomer tello', wa nadhiran. Sè nomer empa', wa da'iyan. Sè nomer lèma' nèka, wa sirajan munira. Tugasnya Ghustè Kanjeng Nabi èutus menjadi lentera, menjadi panèra' è dâlem kaodi'ân kaulâ sareng ajunan. Moghâ-moghâ para rabu, para jamaah hadir kaulâ sareng ajunan di dalam rangka molodhân è malem samangkèn ka'dinto bisa dhâddhi panèra' atè. Sehingga kaulâ sareng ajunan nèka bisa ghâmpang nantowaghi mèlè ka'dimma sè mapan, ka'dimma sè bhâghus, ka'dimma sè jhubâ', sehingga kaulâ sareng ajunan èdhâddhiyâghi orèng sè jhân lebbi samporna è dâlem kaodi'ân è dhunnya ka'dinto. Sè terakhir, nyo'on barokah Suratul Fatihah, èkhususaghi dâ' ka tan-tarètan bhâlâ tangghâ sè amolod è malem samangkèn nèka. Moghâ-moghâ rejhekkèna èparèngana barokah. Karna sè èarep nèka ghun pèra' duwâ barokah, Pak. Mon mabâdâ molod nèka. Sabâb orèng mabâdâ molod nèka ta' samè sareng walima'an, Pak. Mon walima'an nèka sanaosa bhândhân rajâ. Morbhu sapè dhâduwâ', salon dhul-ngajeddhul, onjhângan rèng 400 orèng, ta' sompek tennengnga. Anapa? Biyasana marè walima'an, dâmar matè, kothak èbukka', ollè soso', ro. Kan biyasana mon marè walima'an, biyasana pas abâlânjhâ ka bendose, kipas angin, nèka. Kulkas, nèka. Kredit sepeda. Padahal ri'-bâri' molan aparlo. Ma' bisa andi' ghânèka, iyâ andi' cashback, bâlin bhândhâ, soso'an lebbi rajâ tèmbhâng pakaluwarna bhândhâ nèka. Tapè mon rèng mabâdâ molodhân, Pak, empèyan palèman marèna. Adâ' kothakka, ro. Asli gratis. Sobung sè arep nèka. Bhândhâ bâdâ, Kèyaè, pastè. Ghuru è tèmor, ghuru amonyè diesel, ghuru solar, ghuru, Pak. Bânnè aèng, ghuru, sè amonyè, ghuru. Solar, ghuru. Bâdâ bhândhâna, ghuru. Marabu panjhennengngan nyambi berkat nèka bâdâ anggaranna nèka. Subhanallah. Napa mangkèn sè èatorraghi dâ' ka sahibul hajah, ashabal buyut nèka? Angèng sèttong. Duwâ kaulâ sareng ajunan, moghâ-moghâ sadhâka sè ampon èatorraghi, kabhâghusân sè ampon èpakalowar ka'dinto, èdhâddhiyâghi panyebab èparèngana barokah rejekkèna. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.